sogo haino hai jotono no Chini Khorang ni mangpiliwo ke nor jotono Saiman baina 18 December salmarwo Chini hasewa Bharat hakotoni মন্ত্রী বক্রক নরেন্দ্র মোদী ফাই tongo hinai aboni bagino jotono paithak lua jimungono tongo jotono jani jeta samung khlailai tongmani jeng nugui mankha ge jeng Saimano hafangbai lua jijak lukuthum panda Astable thingnoklaw khlaijaknai ge aboni bagino Astable thingnoklawo samung namlai tongmani nugui mankha o jagao program khaijaknani bagai je samung khlailai tongmani amorok norno funungan bagai jeng ojoro tau faisok paijak tai jeng Saimanka Chini Bharat hakotoni মন্ত্রী বক্রক bo khna diponi jorawo hastiwo faisok painai tei bono lamjak soknani bagai Maharaja Birbikram airport a thangi soginai Chini hastini CM Dr. Manik Saha tei Deputy CM Jishnu Deborma gai tei bono karibo Bharat hakotoni মন্ত্রী প্রতিমা ভূমিক tei hasti police ni kuchuk ajamarok bono lamjak soknani bagai thangi soginai bono ajagao airport a lamjak sokmani yagulo faisok painai o Astable thingnoklawo ajagao phai bono lamjak soknani bagai no jeng nugui mankha ajagao dalbidal samung butangrok khlailai tongmani bono lamjak soknani bagai nor aniukulogo bo nugui no mankhana ge omahai mangplirok no tinini paithak lua jimungo busim joratei samung borok tangkha abono norok no Chini mangplini bisingtei funungna hini no jeng chaitogei o jorao nongkholaijak phaiti hinke druk jeng teibo guri nailainai boba hai buti haike snamka khnani bagai borok phaiti nailaino o jagani mangplirok Haikenoro Chini mangplini bisingtei nugui no tongkhana tabuk sanja ongi tongka fiaba tabuk sak jorafano borongni paithak lua jimung payakho tabuk phano o matno sajugui no tonglaikho khnani bagai Bharat hakotoni মন্ত্রী বক্রং lamjak soknani bagai tabu phano o jagao snami tongmani nukha khotol khlaiei je lukdok no achuk rana ni bagai chair rok botu bujak jeng nugui mankha ge tebo nugui mankha borok ayango mic tei sound box rok thepalai tongmani ge belaino naithotoke sajungmani jeng nugui mankha ayang bwskango bo jeng nugui mano je abo stage ni sajukmani samung tabu phano sajukbayakho ge tabukno color rok wawo phuli tongmani jeng ayang bwskango nugui mano ge tei ayang bwskango tebo tabukno borok ri rok bai sajugui tongmani ge tei wa rok kailai tongmani tabu phano payakho amrok jeng nugui no mano ge tei yang side rogo gobangma chair rok tubujak khnani bagai ge tei light rok yang thepai tongmani jeng nugui mano tabu phano borokni samung payakho abono karibo jeng nugui mano o jagao samung khlaimani logi chaitogei kahamke tebo nainani bagai dog squad team rogo phai sokpaijak jeng nugui mankha kaisa khlaiei jeng sikango bo nugui mankha nai tongmani chaitogei borok nai tuklai tonglaimani omahai samung khlaimani logi omorok bo khlaijaki tongo o jagao
চূড়ান্ত পর্যায়ে আমাদের সব ধরনের প্রস্তুতি চলছে এবং ঠিক সময়ের মধ্যেই আমাদের কালকের জনসভা হবে এবং আমাদের দেশের সর্বকালীন সর্বশ্রেষ্ঠ প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি উনি আসছেন। সব মিলিয়ে কাল আগরতলা শহর জনপ্লাবন হবে। এটা এ যাবৎকালের সর্ববৃহৎ জনপ্লাবন হতে চলছে এই স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে। রাজ্যের সমস্ত প্রান্ত থেকে আমাদের যারা লাভার্থী রয়েছেন সমস্ত লাভার্থীরা আসবেন। এবার লাভার্থী সবাইকে আনা সম্ভব হবে না, কেননা রাজ্যের প্রত্যেকটা পরিবারেই লাভার্থী হয়েছেন, কোনো না কোনোভাবে সুবিধা পেয়েছেন। প্রধানমন্ত্রী আবাসন যোজনা 3 লক্ষের অধিক এই রাজ্যে রয়েছে। প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধি উজ্জ্বলা যোজনা থেকে শুরু করে মানে একটা পরিবার 4টা 5টা 6টা 10টা করে সুবিধা পেয়েছেন। তার মধ্য থেকে আমরা যারা প্রধানমন্ত্রী আবাসন যোজনার ঘর পেয়েছেন ওনাদের থেকে আমরা টোকেন হিসাবে কিছু লোক আসবে এই বিবেকানন্দ ময়দানে। তো সেটা জনডল হবে, এটা নিশ্চিত। আর মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এর আগেও ত্রিপুরা রাজ্যে আসছেন, আপনারাও সাক্ষী রয়েছেন যে ত্রিপুরা রাজ্যের প্রত্যেকটা শ্রেণীর মানুষ, জাতি জনজাতি সবাই নরেন্দ্রভাই মোদীজির এই অনুষ্ঠানে আসবেন এবং নরেন্দ্রভাই মোদীজিকে আরও শক্তিশালী করার জন্য, ত্রিপুরাকে আরও শক্তিশালী করার জন্য সবার সহযোগিতা এখানে থাকবে। এখানে প্রধানমন্ত্রীজি আসার পরেই কিছু উদ্বোধন হবে, কিছু রাস্তা এবং প্রধানমন্ত্রী আবাসন যোজনার ঘর সহ এগ্রিকালচারের কিছু রয়েছে, এগুলা উদ্বোধন হবে। বাকি সমস্ত মন্ত্রী বিধায়কদের সঙ্গে ওনার একটা বৈঠক রয়েছে এবং কোর কমিটির বৈঠক রয়েছে। এই 3টি অনুষ্ঠানই উনি থাকবেন এবং 3টি অনুষ্ঠান রয়েছে। একদিনের সফর। অ্যাকচুয়ালি এটা আমরা এখন বলতে পারবো না, কারণ আমি আগেই বলেছি এটা জনপ্লাবন হবে। এস্টিমেট এই মাঠে তো জায়গা হবেই না, এই বিবেকানন্দ ময়দানে এটা জনপ্লাবন হবে। আপনারা দেখবেন আগামীকাল কত লোক হবে। Norok Chini Mangplini Bishingti Nukina Mankana Chung Ozagawa Astable Tunoklo Faimani Yagulo Chung Ozagawa Faima Lifeke Erdidi Bedekni Montri Bogwan Chandra Das by Chung Bobby Malay Koktajitani Bosh like Norok Nugina Mankana Fighti Oma Haikino Chung Tebo Matni Mangpli Rock Beranelene Tebo Hakish House with Young Oma Hai Mangpli Rock Tebo Kahamkin Nailan. Hai Norok Chini Mangplini Bishingti Nugi Mankana Ozagawa Biskango Kabang Mike to Bazak get Mike Kepanani Bagay Wakai Mike Kepalanya night on money over Hai Mangpli Rock Norok Nugi Mankana Abano Kariba Tebo Yang Nugi Mano Warokai Tabufano Shazuk Mumpaya for Borokni Gate Chung Shaimano Barot Hakotoni Montri Bokrok Jeknaf Hastewa Haimani Yagula remote button Chinmani Bishingti Clay guys Hastewa Dental College they hotel management rooms to knock rock Bini Yakte Fiobi Zakna Hindichung Shaimanka Apani Yaglo touching on Nugiman Nachuni Mangpliwa Erdidi Bedekni Montri Babai Bini Cookino Knaimanka they bo Ozagawa Lukutum Pandawa Manza Fibimani Yaglo bo Hastini Minister Day Joto Emle Robai Kaisa Koksa Panda Atuknai Abani Yaglo bo Koksa Pandawa Atuknai Hastini Karyakarta Robai bo Koksa Pandawa Atuknai Hinichung Bini Cookte Knaimanka Obahaino Bini Kna Ozago Haye Boma Hai Kok Rock Shalang they Tamo immigration Haiklang they bono Chung Kana Kahamki Funani Chai Toknai Gay Umti Hakin on our watching by Bakshak Gurungi Tongi.
hakin norok chini mangpli ni bishing te nugui na man khana chung haksal tong tu nyorok no funuk na ni chai to gui tongo yango chung nugui man kha bono Bartha ko ni Narendra Modi phai je o jago moncho kok samani no naina ni bagai gobang ma o jago nugui man kha ma to khotol kai Nasingjak phiaba haksal tong tu tei bono naisugui manya rok ni bagai gana khe nukna ni bagai LED screen rok bo chung yang thepajak nugui man kha aboni logi chung tebo sound box rok bo yang guri thepajak nugui man kha ge tabuk chak jora je mantri Hakutoni Montri Bokrok Fanyano Tuye Shamung Klale Tongmani Logi o jagao phai nai tongbai mani naikol phai tongmani police ni kuchuk ozama rok soya wei oma hai mangpli rok bo chung nugui na tongo getei o jagao je khna phai monjowa Sri Narendra Modi ni logiwa achuk nai nei chung shaimanka chini hastini governor Sri Satyadev Narayan ge te hastini CM Professor Dr Manik Shah gabani yaglo Montri Okra Yakchu, Disnu Teperma, they Pranajit Chingha Roy, Gaite Sri Manuskanti Deb, MP Rebati Tripura, they MP Biplab Kumar Deb, they Barthakotoni, Montri, Protima Bumik, Borok Monchoa, Barthakotoni Montri Bokra Narendra Modi Logiwa, Ajuknai Hinichung, Shaimanka, Gagite no Nuguna Mankana, Chini Mangpini Bishingte, Jeshuk mansak norno chung guri wei funungnani chai to gunyo tongo tebo truk chung tebo buskang phashing lama ni mangpli rogbo norno funuknai boma haike lama bo je police ni ozama rok borni je samung khlai tei tongma rok no khlai lama rok sap khlai tongmani chung nugui mankha tei MC ni bukhakti bo Kubangma o jagao dustbin tongma rongno sabsutra khlai poriskar khlai o matno tebo naithoke sajugnani thani chuba chok khlai tongmani oma hai mangpli rok bo chung nukha ge chung truk thalainai phatani bisingni mangpli naimani logi phatani mangpli rok bo norongno funungnani bagai ma haike no chungbai kurungi tongdi Haike nai tongnai jo to lukurok norok chini mangpli ni bishingtei amsuk jora nugui mankhana je Barthakotoni Montri Bokrok Narendra Modi ni phaimung no tuyei paithak luajimung khlai tongmani busung jora tei shukangai luajimung khlaijagui tong o jakani mangpli norok chini mangpli ni bishingtei nukhana chungbo jeshuk manchak norok no kahamke fununani no chai tokha hangke oma haike no buskangni shalo bahaino je hasteo phaimani bini mangpli phaishok paimani mangpli tai bini kok samani mangpli rok chung norok no dadak sidak chini mangpli ni bishingtei fununani chai tokana hangke oma haike no norok chung be baksa kurungai choya wei nai tongdi Chini Khorang